Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд фӕсӕхсӕвӕр Мамиты Гриимӕ. Ноджыдӕр уе зӕр хорз, хорз изӕртӕ уыл цӕуӕт, ӕмӕ мӕ ныфс и, ӕмӕ сомбон ноджы хуыздӕр кӕй уыдзӕнис. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Фӕлӕ цӕмӕй нӕ царды ныры рӕстӕджы раздӕр цы адӕм цы арӕзтой, цы куыд змӕлыдысты, куыд кафыдысты, куыд зарыдысты ӕви хуымӕтӕгӕй куыд цардысты ирон адӕм, уымӕн бӕрӕг кӕнӕн у ӕрмӕстдӕр цы видео ӕрмӕджытӕ, уымӕ архивон кадртӕ. Уыдон адӕймагмӕ куы вӕййы хӕдзары зӕронд нывтӕ дӕр сӕ райсы ӕмӕ сӕ мӕ иу хатт ӕддӕр цӕмӕй ӕрымыса, раздӕр куыд уыди, сӕ уынгтӕ куыд уыдысты, уый зӕрдӕйӕн тынг ӕхцондзинад ӕвзарын кӕны ӕмӕ алы хатт дӕр мидбылхудт вӕййы цӕсгомыл. Дӕрдтыл цӕмӕн дзурын, мах абон нӕ алӕвӕрд сӕрмагондӕн сарӕзтам, цӕмӕй фенын кӕнӕм архивон кадртӕ ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ сты уыцы кадртӕ легендарон адӕм. Легендарон адӕм кӕдон сӕ цард снывонд кодтой аивадӕн. Кадрты фендзыстӕм адӕймагы, кӕд нырма хӕрз ӕвзонг уӕвтӕ зӕгъӕм, фӕлӕ йӕ архивон кадртӕй куыддӕр гӕнӕн ис зӕгъын ӕмӕ уый дӕр уыцы легендарон концерт, уыцы легендарон архивон материалтӕм гӕнӕн ис бахӕссын. Уый фӕстӕдӕр базондзыстӕм, цӕмӕн афтӕ дзурын. Ӕмӕ уал ныр нӕ студимӕ кӕй ӕрбахуыдтам, уыдонимӕ базонгӕ кӕнын, уыдон сты Ирыстоны зындгонд адӕм. Сослан Хаситы бирӕ нал дзурдзынӕн, алчидӕр ӕй зоны, цы у, куыд у ӕмӕ цы архайы. Хъазиты Гиви, зындгонд фӕндырдзӕгъдӕг лӕмбынӕг фӕцыдӕр дзурдзыстӕм, ӕмӕ Хуыгаты Альбина алцыдӕр йӕ ном йӕ мыггаг дзуры. Афтӕ нӕ Альбина? Хорз, ӕмӕ ӕз дӕр ам дӕн. Хорз, уӕдӕ цалынмӕ мах темӕтӕм ма рахизӕм, уӕдмӕ уал бакӕсӕм архивон кадртӕм, кӕцыйы сты нӕ дыууӕ легендарон гоймагы. Дыууӕ легендарон артисты, кӕцытӕ хъазыдысты иу спектаклы. Табуафси бакӕсӕм уал уыдонмӕ. Нӕ, агуывзӕди фӕсситӕ ныртӕккӕ. Афындӕм цӕуы ныртӕккӕ. Фӕлӕ йӕм кӕм фыссӕй? Music is the vibe, so open up your eyes. Куыдтому. Муки контура хочу. Ӕмӕ цы конторский вариант фесӕфтон. Телекӕсджытӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕцӕгӕйдӕр стодун легендарон адӕм ӕмӕ ӕцӕг адӕмон артисттӕ, кӕдон мӕ ӕвӕццӕгӕн иу сценӕмӕ рахызтысты ӕмӕ иу алцыдӕр ферох кодтой, нӕ? Афтӕ зӕгъынц, уымӕ дам цы кафт куы вӕрдтой, уӕд Сикъоты Тимур ӕвӕрдта. Дам Давид уымӕ нӕ рӕхстиви куыддӕр. Дина зоныс уыцы истори? Нӕ дам рӕхстимӕ дам Галонтӕ Людайӕл свӕрдтой кафтмӕ, ӕмӕ нӕй ӕви куыддӕр димӕ хъуамӕ нал рӕджысын кодта. Мӕн уыцы рӕстӕг нал ди, цӕмӕй бакуыстаиккой Давидимӕ. Мӕ домын Сикъоты Тимуровтӕ уымӕ дом дом Людайы фӕстӕ фӕлхатгӕ. Мӕнӕ уый куыд араза, ды дам афтӕ аразын дӕр дом мӕ ницы нӕ хъӕуы. Мӕстӕй рахыз. Мӕ ноджы хуыздӕр расыди. Ноджы хуыздӕр расыди. Ӕмӕ расыг кӕнчы хъазы. Альбина, мӕнӕ кӕсӕм нӕмӕ куыддӕр хуымӕтӕг хъост кӕнынц. Нӕ, нӕ цыдӕр цыдӕр къӕпхӕнтӕм нӕ тырнынц, нӕ вӕййы афтӕ мӕ адӕмы хъазмӕ мӕнӕ йӕ сӕрты хъавы гӕпп кӕрмӕ уыд, доктор хуымӕтӕг хъазын цӕмӕ афтӕ у? Мӕн мӕ ӕвӕццӕгӕн фыццаджыдӕр профессионалтӕ кӕй сты, уымӕн. Куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, все гениальное просто. Шос хуымӕтӕгдӕр уа артист сценӕйыл мӕ шост уыйасӕй зритель тынгдӕр исы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хейн, мӕнӕ хо, мӕнӕ уынӕм нӕхӕдӕг куыд уынӕм, афтӕмӕй. Здоровка кӕн. Уымӕн мӕ царды дӕр мӕ сценӕйыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ куыддӕр адӕмон йӕхи хуымӕтӕг. Хъыгагӕн, Люда, Галанты Люда раджы фӕхъуыдис. Не хсӕнӕй. Цордофтӕ бакӕнӕм. Фӕлӕ баззадис нӕм архивон кадртӕ, кӕцытӕм гӕнӕн и кӕсын ӕмӕ хиирхӕфсын дарддӕр. Уымӕн ӕмӕ театры куыст комеди дӕр цӕмӕй адӕмы ӕрбацӕуа хиирхӕфсын. Гиви, ды Людомӕ Доитмӕ дӕр зонгӕ уыдаис? Искуы ӕфтауд ӕмӕ сын ды спектаклы цагътай, зӕгъӕм, ӕви кӕмдӕр хъазты ӕмӕ искуы ракафыдысты ахӕм исты? Давид мемӕ Долийӕ цагъта Давид. Чындзӕхсӕвтӕ ӕви хӕджы? Афтӕ искуы фембӕлд. Мӕ театры дӕр цалдӕр хатты репетиция кодтам, мӕ Давидимӕ цур абадти, мӕ Доли райста, мӕ ныккалдта. Кафынӕй уӕлдай Долимӕ рӕхсти. Рӕхсти, дзӕбӕх рӕхсти. Сослан дӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕ театры дӕ фыд кусы Хоситы Вильгельм, уый дӕр нӕ легендарон артисттӕй сӕ иу, Хуыцауӕн бирӕ цӕрӕнбонтӕ радтат. Искуы Давитимӕ, мӕ Людӕимӕ та сценӕйыл нӕ хъазыдтӕ, нӕ? Нӕ, никуы. Ну, семӕ сценӕйыл никуы хъазыдтӕн, гри, фӕлӕ-иу семӕ махмӕ хӕдзары рахуыдысты, ну, кӕм-иу фынгыл бадтысты, мӕ иу спектакль фыддӕр хӕдзари куы бадтысты, куы ӕртымбыл сты бирӕ. Хӕус спектакль рацыккӕнджытӕ куы вӕрдтой гыццыл лӕппутӕн, ме ӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы. Ӕй сын сӕ репетициятӕм дӕр босыдтӕн, бакастӕн. Фыццагӕй фенын кодтой Цӕгат Ирыстоны спектакль. Мӕ Цӕгат Ирыстоны уыдис хуыздӕр комеди, ну, мӕ хуыздӕр, дам, комедийӕ нӕ уыдис. Мӕ усы мад. Мӕ мӕнӕ расыггӕнджытӕ куы рацыдис, уӕд-иу лӕг уыдхӕй нӕ жур, мӕ мӕнӕ нӕхиуӕттӕ кӕй уыдысты, уырдыгӕй кӕй уыдысты, уӕззау рӕстӕджытӕ уыдис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ус фӕрӕзтӕ дӕр нӕ уыдис ӕмӕ йӕ ахӕм спектакль сӕвӕрдтой, куыддӕр стӕр уыдис, дӕр ауадис. Мӕ уым куы сӕвӕрдтой, дӕ фыццаг фенын кодтой уым. Мӕ фыццаг премьерӕ, мӕ дыккаг премьерӕ фӕстӕ Иустӕй лӕууыди милици сӕмӕй цӕ просто адӕм мидӕмӕ сӕмӕй ма батун, офтӕ йӕм шыдысты. Хӕусы мӕ усы мад чи уыди, сумӕ практически уый дӕр ёлы къуыри къуыри дыууӕ хатт шыди уыцы спектакль, тынг йӕм шыдысты сӕгӕй дӕр. Стӕй росыккӕнджытӕ куы рашыдис, уӕд уже уыцы спектаклӕн гыццыл фӕзын и тхӕмӕджы Давид Петрович, Колонты Люда, ну, Уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ сфӕнды пьесӕйӕ дӕр сарӕзтаиккой шедевр. Мӕ уыцы моды дӕр хъазыдис легендарон артист Саламты Къола. Саламты Къола. Уый дӕр тыхджын Тыхджын ныхасдӕрджынӕй. Куыд дзырдтой? Ну, эрен уый нӕ дӕрстӕн, фӕлӕ мохӕн нӕй. Цензурӕмӕ зӕгъын, фӕлӕ афтӕ иунӕгӕй бамбарын кӕндзынӕн, уым адӕм расыггӕнджытӕ ӕрцыдысты ӕмӕ ахӕм та уыцы модыл дзырд нӕ цӕуы мӕ йӕ дарддӕр куыддӕр сӕхирдыгонау загътой. Фӕлӕ иуылдӕр мохӕн мохӕн нӕ комедитӕ дӕр мохӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕм никӕй фӕфӕнды фӕхъыг кӕнын, фӕлӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕ комеди дӕсдӕр уыдис, уым мохӕн нӕ мӕнӕ мӕ бон куыд бакастам абон дӕр, нӕ дӕр Хуыцау зӕгъӕт ма, фӕлӕ Гӕбӕроты хуызӕн, Гӕбӕроты Дауиты хуызӕн мӕ Голонты Людӕйы хуызӕн Хуыцау зӕгъӕт ноджыдӕр ма зоныс, ӕмӕ нӕм ахӕмтӕн фылдӕр уа, ӕмӕ нӕм гуырой ахӕм адӕм, ахӕм актертӕ. Ой, ӕмӕ уӕд кӕд Суслоныл банцадис ацы темӕ, уӕд рахизӕм ӕндӕр архивон кадрмӕ, кӕцы сценӕмӕ нӕ хауы, сценӕйыл нӕ цӕуы хъуыддаг. Фӕлӕ цӕуы хӕдзары. Ӕмӕ табуафси баиу нын ӕй кӕнут. Вильгельм Зоруйто. Хуыздӕр Джибокофыди. Дарддӕр йӕхицӕн кӕнӕм, дарддӕр мӕ Вильгельм цыдӕртӕ сдзурдзӕнис. Сослан оцы архивон кадрты цы хабар у? Гриффитчаш дӕр хъуамӕ зӕгъон бузныг ахӕм кадртӕ дӕм, кӕй ӕз зонгӕ дӕр нӕ кодтон ахӕм кадртӕ, кӕй ну, мӕнӕн райдыдтон, ӕрымысыдтӕн, уыдис фолия зӕджхъӕ сырдыстӕм иу моменты мӕн офтам змӕстӕ куыд ис ахӕм. Мӕ ус кадртӕ сты, мӕмӕ гӕсгӕ цӕ беппити изольда цӕ истым. Фолия дын уыдис однокомнатный квартира. Ӕус однокомнатный, мӕн офтӕр тымбылыстӕм хион къабаз. Мӕнӕ Чъребуа дӕр чи рцыди, сӕ адрестӕ джол кӕмӕн нӕ уыдис уыцы фадат, сӕмӕ искуымӕ ӕус иу комнат ӕртымбыл сты хионӕй дӕр, мӕ фыдымбӕлттӕ дӕр, мӕ мады хиу афтӕ мӕ уыцы кадртӕ сты. Ацы кадрты Суслан ӕвӕццӕгӕн базыдтат, фӕлӕ Суслан кафе йӕ мадимӕ. Ӕмӕ Суслан мад дӕ мад раджы фӕзиан ис, фӕхъуыдис рухсагуат, фӕлӕ уӕддӕр ацы кадртӕм кӕсгӕ дӕм, уӕддӕр мӕм гӕсгӕ ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ӕвзардзӕнис куыддӕр. Алы хатт дӕр лӕг алчидӕр ӕй зоны, мадӕй адджындӕр ничи ис, мадӕй хуыздӕр ничи ис. Ӕстӕс аз лӕгыл 80 аз фылдӕр сӕуе, афтӕ дӕ мады рӕвдыд тынгдӕр хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ лӕг гыццыл йӕхуыдтӕг адӕймаг уже схъомылгӕнӕг, ныййарджытӕ ис алчидӕр, фӕлӕ уӕддӕр дӕ мад мады рӕвдыд ӕндӕр у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг дын ноджыдӕр журын сӕгӕйдӕр лӕг. Бузныг хъӕуы Беппиты Изольдӕйӕн. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг. Стыр бузныг. Ӕмӕ бахъахъхъӕдта ӕмӕ махмӕ дӕр фӕхӕццӕ кодта. Фыццаджы дӕр уымӕн ӕмӕ дӕуӕн дӕр уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллон чи у, уый Суслон Хоситы ис. Уӕд йӕ мохцӕм ӕвдисӕм. Уӕд ӕмӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕд хӕс дарддӕр дӕр бакӕсӕм. Мӕноты Пацан кӕцу. Уый дарддӕр цалдӕр азы фӕстӕ цы ссис ӕмӕ цы концерттӕ дӕттам. Раз. Добрый вечер, Владикавказ! О, Владикавказа. Веселее! А ну где ваши руки? О, вот молодцы! Худтысты, фӕлӕ фесты ӕргъӕвтӕ. Нал сын и раздӕхын гӕнӕн. Спасибо. Бӕлвырд фӕивтон. Тынг, тынг бӕрӕг, бӕрӕг. Цы уыди ойты концерты? Зӕнхӕлцъун цӕмӕдӕр? Ам нӕ. Ас концерт уыдис фале Металлургы Металлург залджы кис Металлург ам уыдис. Тынг раджы уыдис, ой тынг. Ми бомбӕрстат. Бомбӕрстат. Хейвӕд райдыдтам, хейвӕд райдыдта Звездный юг, ну куыд уже куыд уже стӕр вӕзадмӕ схызтыстӕм, стӕр уже нӕ фалӕмӕ дӕр концерт доластам, ӕушын вӕзадмӕ схызтыстӕм, йӕд Бибылты Фатима, мӕнӕ Гӕбӕраты Алзира, бирӕ сарӕзтой сӕмӕй Звездный юг райгуырдаид, сӕмӕй Звездный юг уыдаид. Абон дӕр стӕр зарджытӕ ма баззадис уӕддӕр, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хевӕд рӕстӕджы Гри мах иуылдӕр куыстам ӕуыл сӕмӕй нӕ исчи базона, сӕмӕй нӕхи базонын кӕнӕм. Махӕн никуы уыдис мӕ мӕнӕ сӕлдӕрты, мӕнӕ чи нын сынызрадджысты куыд нӕ. Мах куыстам ӕрмӕстдӕр. Нӕ концерты хсӕтӕй фаг кодтой, сӕмӕй нын хорз реклама уыдаид, сӕмӕй нын зал уыдаид, сӕмӕй нын звукорежиссер бакуыстаид, сӕмӕй нын рухстӕ уыдаид. Хай фаг точно кодтам. Мӕ афтӕ нӕ босыди арыстонмӕ нӕм. Стӕй нӕ уже куы базыдтой, ӕд-иу нӕ уже хуыдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, концерттӕ, фестивальтӕ. Юстас озмылшыдисом. Юстас озмылшыдисом. Раджы уыди, уый. Мӕ мӕ хуызыл нӕмыл фӕзынди. Мӕ уздӕр хӕудӕт Сӕзозрозмӕ. Рӕстӕг. Рӕстӕг тагъд лис, уый. Аты доржтӕ Ӕвӕд Алзира куыд фыста, Гӕбӕраты Алзира ныр дӕр ныр дӕр цӕуы. Афтӕ кӕны. Йӕ куыст кӕны Гӕбӕраты Алзира. Уый. Тынг хорз мӕ хъуыдыйы куыддӕр лӕудис, зӕгъын, адӕймагӕн цыдӕр запистӕ куы хъахъхъӕнгонд куы рцӕуой, уӕд сӕм кӕддӕр нӕ фӕлтӕр кӕсдзысты, чидӕр сӕм алӕвӕрд араздзӕнис. Ӕмӕ куы нӕ уа видеотӕ, Нывдӕр, нывдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд уый хорз вӕййы. Альбина, искуыдтӕ Звездный концерты? Раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ сын зарджытӕ концерты куыд уӕд, афтӕ цалдӕр номеры кӕм ахӕм концерт уыдтӕн, фӕлӕ сольный концерты сын никуы уыдтӕн, раст зӕгъгӕйӕ. Мӕ сфӕнды зӕгъын, фыццаджыдӕр Альзирайӕн, Гӕбӕраты Альзирайӕн стыр бузныг. Ирыстонӕн ахӕм патриот кӕй уый тыххӕй, уый сӕг стыр хъуыддаг у ныры рӕстӕджы, цӕмӕй дӕ ма фӕивай дӕ Ирыстонмӕ, мӕнӕ йын бирӕ адӕм куыд сты, афтӕ. Мӕн уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъын. Стыр бузныг ноджыдӕр мӕнӕ Хаситы Сослан, мӕ ма ноджы чызджытӕ, бирӕ чызджытӕ кӕдоны схъомыл кодта, кӕдоны йӕ зарджытӕ абон дӕр зарынц. Стыр бузныг Альзирӕн, стыр бузныг Хаситы Сосланӕн, Гатыгкоты Нинайӕн. Сымахӕн дӕр бузныг. Кӕй нӕ алкӕджы не рхъуыды кӕнджын, фӕлӕ сын стыр Рӕгъмӕ рацыдысты, рӕгъмӕ куыд зарӕггӕнджытӕ, афтӕ Хаситы Сослан, Гатыгкоты Нина ӕмӕ Пӕрӕстаты Арианна. Дӕр ма уыд лӕй. Ну, иннӕ чызджытӕ дӕр ӕз нӕ зӕгъджын ӕмӕ Дадиани Наташа къаддӕр талант уыдис, фӕлӕ алчи, алчидӕр куыд зарӕггӕнӕг. О, ныртӕккӕ уыдон сӕ сӕрдын... О, Анна дӕр, Гӕджиты Анна. О, бирӕтӕ, фӕлӕ алчи усфӕндаг нӕ равзӕрста. Мах просто усфӕндаг ласдыстӕм дарддӕр. Уӕд лӕппутӕй дӕуеттӕмӕ ма исчи уыдис? Нӕ. Иу хатт фыццаг ӕз куыд бахаудтӕн Звездныймӕ, фыццаг мӕнӕ Джабойы хъуыды кӕнут, мӕнӕ-иу куы зарыдис. Йӕ мыггагмӕ ферох вӕййын байдайы. Куыннӕ, куыннӕ. Хуӕзун. Уоры къӕвда. Хейвӕд ӕз башыдтӕн еушым рӕстӕг башыдтӕн звездный фехъуыстон фыццаг мӕн аппаратура. Уый дӕр розӕй уыди. Аппаратура Бибылты Фатима ласта Санкт-Петербургӕй. Мӕ хевӕд рӕстӕджы аппаратура рмӕстдӕр уыдис Пухаты Нодармӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ афтӕ мах пухъи кӕй фӕхонӕм. Не фсымӕр уый дӕр. Хе адӕм уыдис уымӕ дӕр йӕхи йӕ бон ссыд иу гыццыл аппаратурӕ уыдис, куыста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ну, Фатима стӕй ласта уже Ӕндӕр аппаратурӕ уже ӕндӕр хуызон хуыздӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ йӕд уже йӕд бахсыдтӕн фыццаг звездникмӕ мӕ джы баййӕфтон Джабойы мӕнӕ джы чызджыты баййӕфтон, уыдон махӕй бирӕ раздӕр уыдысты. Лӕгы ном, лӕг сын сӕ нӕмттӕ райрох кӕн. Лариса, Гита, уыдон дӕр нӕм зарыдысты фыццаг афтӕ фыццаг уыдон байдыдтой. Стӕй мах, стӕй мах фӕивтам гыццыл, стӕй та мах Джабо дӕр ӕм зарыди, кстати, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Джабо ныр дӕр Ныртӕккӕ дӕр архайы тынг дзӕбӕх зары, йӕ сӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ ӕз фыццаг бафтон Джабойы уым, Гита, Лариса, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, кӕд мӕ хъусынц, привет. Мӕ Стӕй та мах бастыстӕм. Фӕстагмӕ сбасты. Нина Гатиккоева уже уыди, Арианна Парастаева, Дадиани нӕ хъуыды кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр уыдис. Стӕй та ӕз бастдӕн. Уже имӕ райдыдтам кусын, уже нын хӕд райдыдтам, фыццаг концерттӕ имӕ радтам, афтӕ кусын райдыдтам. Мӕнӕ театры стыр бузныг, не Тамерлан Ефимович театры мӕнӕ радта уӕллаг кӕмдӕр иу бынатмӕ, иу ӕм ратымбыл стӕм куыддӕр стӕр. Дӕр нӕ бусуди сарӕзтам. Гиви, мӕнӕ ӕноцы зарджытӕм кӕсӕм, нӕ? Мӕ афтӕ зӕгъунмӕ цыдӕр дӕ фӕндыры цагъдӕй тынг хицӕн кӕнынц. Йӕ музыка дӕр ме Ахӕм зарджытӕм дахаст куыд у? Куыд фӕндырдзӕгъдӕг Маддӕр ирон музыкӕмӕ ирон зарды хӕцӕг дӕ, нӕ? Ныр бирӕ бирӕ азы тӕккӕ рдзурдзыстӕм бирӕ цӕвлӕрты змӕды, фӕлӕ цохостоца ахӕм зарджытӕм эстрадун. Уома Сусланом нӕй, нӕдӕр ӕй зонӕм, чи сӕ зоны, чи сӕ фыссы, уымон нӕй. Уыцы зарджытӕ дӕр уарзын. Мӕхуыдтӕг дӕр дзы кӕцыдӕр тазар. Звездный зарджытӕм хъуыстай ды? Мӕнӕ ацы Звездный зарджытӕм хъуыстай ды? О, хъуыстон исӕм кӕнна. Цымыдистӕ кӕнынц. Цӕмӕ дӕ фӕрсун туххӕй нӕй мӕ мӕнӕ фанаттӕр хистӕр кородам. Дӕр охост вӕййынц. Дзӕбӕх программа Ӕцӕгӕн Суслан кӕм зора Саалы зарӕг дӕр цыдӕр ахӕм тема уыдис интересный тема. Йӕхи тема. Йӕхирдыгон дӕр. Махӕн мӕ бон у зӕгъын ӕмӕ махӕн Хъазиты Гиви абон у уырыссагау зӕгъун почетный гость. Налӕвӕрды Цытджын уазӕг. Цытджын уазӕг, цытджын уӕздан уазӕг, кӕцы мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 75 азы, 75 азы йӕ фӕндыр ис йӕ къухты. Мӕнӕн афтӕ загътой, фондзаздзыдӕй, дам, райстай фӕндыр кӕмдӕр. Нӕ, афтӕ уыди. Цъус фӕстӕдӕр афтӕ. Фӕс афтӕ. Ӕвдай Кӕй зӕгъын ӕй Ӕвдай азы. Ӕмӕ ӕз буцӕн дзурын. Уый нӕ дастӕ бахохтам, фӕлӕ ӕз буцӕн дзурын. Гивил цӕуы 80 азы. 80 лет. Ма мӕм бакӕсут, мӕ ноджы дӕр офтауӕн гругӕй бирӕ сты цӕр, фӕлӕ ӕз буцӕн хотмӕ дзурын, цӕмӕй дӕ бирӕ фӕсивӕд здӕр. Мӕ мӕнӕ мох дӕр. Мох райсӕм. Гивия уыцы хъуыддаг, цӕмӕй райсом раджы ды сыстыс ӕмӕ оцӕуыс озерумӕ, доны былмӕ, цӕмӕй цӕмӕн дын не родзу. Разминка сара. Да, разминка цывӕйы. Упражненийтӕ, стӕй куы лидзгӕ, куы цӕугӕ, быстрее. Ма лидзгӕ озеруйы алыварс ӕркӕныс ӕви цас лидзыс? Э, раздӕр лидзгӕ кодтон. Эр ходбомӕ рахызтысты, ходба. Роми хуыздӕр у. Мӕ ходба афтӕ, чередование, лидзгӕ, стӕй ходба. Уый алы райсом. Алы райсом. Цафуцыстыс. Ну, куы озеромӕ, куы хъӕдмӕ ссӕуын, куы кӕдӕм. Фӕлӕ цафон сыстыс? Афтӕ разни. Хсӕз, авд. Авдыл дӕр, хсӕзыл дӕр иу сыстадтӕн. Бирӕ фарастмӕ дӕр бас. Фӕлӕ дӕ розыс, мӕ дӕ гимнастикӕ саразыс. Уже цалдӕр азы мӕ ахъуыды кӕнын мӕ иу бон дӕр рауагъд. Куы рауадзон, уӕд цыдӕр нӕ фаг кӕнон. Уый дӕр дыууӕ хуры. Кӕй зӕгъын Ты дӕр аразыс, отжиманитӕ дӕр аразыс, ӕви турникӕлистытӕ? Отжиманитӕ дӕр. Мӕ цас отжимани аразыс? И 30-40. Ӕндӕр нӕ? Мӕ иуарӕстон. Ах, én Én ezt fogalmazom. Szaszarazik mizberde. Гри абун наа. Абун Мен иртен саразу фаластин. Ама дацара мумбира ви хорзу фала фандер ко исканам фандер цаман сфандер загдагда. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди музыко. Фанд, ну, фа, именно фандер цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ фандер сортой кӕмдӕр, виднай болавор куттуй кӕддӕр. Уӕдӕ куыд уыди, уӕддӕр мӕ мӕн фӕсайдтой. Фыццаг фӕндыр дӕ къухтӕм кӕд райстай, дӕхи фӕндыр. Фыццаг мӕм мӕнӕ иу зӕронд аккордеон бафтыди. Мӕ хӕстӕджытӕй ӕрхастон. Мӕ сбадтӕн мӕ бонизӕрмӕ. Уым нӕ хъӕуы хъӕуты схъомыл, Отырова. Мӕ кӕмӕдӕрты уыди, мӕ мӕм сӕ нӕ лӕвӕрдтой. Мӕ уыдон рагӕй ӕз иу цалдӕр мӕймӕ сӕ уже ӕййӕфтон. Дӕхӕдӕг охсын райдыдтай музыкӕ? О, музыкӕ. Та цы иу хъуыстон, стӕй ардӕм ӕрбацыдтӕн ам горӕт уже атекӕй райдыдтон кусын шоферӕй. Мӕ Настямӕ бацыдтӕн, Плиты Настя. Мӕм бацамыдта. Ӕмӕ чи уыд Плиты Настя? Фӕндырӕй цагъта уый дӕр. Фӕндырдзагъдӕй уыди. Ӕмӕ уый сахуыр кодта? Им сахуыр бацамыдта иу цалдӕр музыка. Стӕй мӕнӕ едмӕ бацыд Хуымемӕ ансамбль куыста. Уымӕ бацыдтӕн мӕ Настя мын кӕй бацамыдта, уыдон Хуыме нӕ зыдта. Бацамыдта. Мӕ ницӕуыл ӕндӕртӕ уыд. Мӕ уым цагътон, Хуыме мӕ йӕ сыхаг уыдис, йӕ облисполкомы куыста. Отдел культуры. Мӕ мӕ хъуыстой, сыхӕгтӕ уыдысты мӕ. Мӕ мӕм стӕй фӕдзырдта, симдмӕ дам дӕ нӕ фӕнды. Мӕ зӕгъын, фенон, ӕрмал сахуыр кӕнон. Мӕ маледмӕ бацыдтӕн, дом культурӕйы цагътон. Стӕй симды йед уыди, конкурс уыдис. Фӕндырыл дӕр, зардмӕ дӕр, кафтмӕ дӕр. Кокостай сплощады лӕууӕн нӕ уыдис. Кӕд созыди? 66 азы бацыдтӕн. Уыцы конкурс? Уыцы конкурс бацыдтӕн мӕ Ну, зарынӕй дӕр рамбылдтон мӕ фӕндырӕй. Фӕндырӕй дзы мӕн йеддӕмӕ ничи уыд. Зарӕггӕнджытӕй демӕ читӕ уыди? Искӕй хъуыды кӕныс, кӕд уыдыстӕй зарӕггӕнджытӕ сты зӕгъӕм ӕви ахӕм? Ну, раджы, раджы уыдысты уыдонмӕ. Бирӕтӕ дзы нал сты. Ӕлборти нал нӕ уыдис уыцы зарӕггӕнджытӕ? Ӕви дӕр йӕхӕдӕг эдисто экзамен? Элборти нал уыдис. Ви кафӕгӕй куыста. Кафӕг уыди ма. Ӕз куы бацыдтӕн, кафгӕ кодта. Мӕ зарӕггӕнӕгӕй бацыдтӕ? Нӕ, фӕндырдзӕгъдӕгӕй дӕ айстой? Айстой мӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕй, мӕ мӕ сразу хормӕ дӕр айстой. Мӕ мӕ шоферӕй дӕр айстой. Так Форма иу ласта грузовой машина, грузовик дӕр мӕм радтой. Уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕртӕрон уыди кусӕн, Советтон хицауады рӕстӕджы. Мӕ иумӕ Фӕндырдзӕгъдӕг. Зарӕггӕнӕг Мӕ цас истон 80 рублей. Бирӕ бирӕ мызд уыди? Стыр мызд уыди? Ну, иу мызд истон, фӕлӕ ӕртӕ куысты кодта. А, мыздтын иу... О, иу. Мӕ стӕй сразу ацыдыстӕм Къахетмӕ, гастролты. Уӕд иу гастрол, фылдӕр гастролты уыдыстӕм. Мӕ мын фыццаг номер радтой, мӕнӕ Сонахъоты Хазби куы рахызти. О, мӕнӕ Алантӕ. Мӕ уымӕн цагътон, уыд соло мын дзы уыди фыццаг. Мӕ ацагътон, стӕй хоры слӕууыд. Мӕ фӕсконцертто Стӕй цъус цъусгай-цъусгай программӕ базыдтон. Хуме пенсия ацыди мӕ. Симды цас фӕкуыстай? 66 азӕй мӕнӕ мӕнӕ ацы азмӕ. 64 55. Афтӕ нӕ уай? Ну, 53. 53. Ӕмӕ адӕмон артисты ном райстай, нӕ? Раджы. Мӕнӕ фарон симдӕй спецоват кодтой. Нырма ӕрӕджы. Уымӕ фӕндзос куысты ӕмӕ стӕй ма стӕй рорфыстой. Ӕви дӕхӕдӕг рацыдтӕ? Мӕ хъуыддаг нал бацыдтӕн, нал мӕ фӕнды. Уже уыйас. Бакӕсӕм архивон кадртӕм. Афтӕ уыдысты Симды концерттӕ. Ахӕм концерттӕ уыдысты 92-ӕм ӕви та 93-ӕм азы уыцы ӕвзӕр рӕстӕджы ӕмӕ уыцы уазӕлтты куыстой. Ӕмӕ кӕд ам сценӕмӕкӕсӕг ӕрбацыдис ӕмӕ абадтис уыцы дыууӕ сахат, уӕд цӕмӕй бацӕттӕ кодтаиккат уыцы концерт? Хъуыды кӕныс ацы концерт? Ӕмӕ хӕсты тӕккӕ фӕстӕ уыдис? Нӕ? Хӕсты размӕ дӕр мӕ хӕст. Нӕ, ацы концерт уыдис сӕрмагондӕй, ацы концерт хӕсты тӕккӕ фӕстӕ. Мӕ уыцы взӕр рӕстӕджыты цӕуӕ нӕ уагъта мӕ кусот. Уӕддӕр-иу репетици дӕр кодтам. Бирӕ хатт-иу рухс нӕ уыдис. Мӕ свечкатӕ ссыгътой, мӕ свечкатӕм репетици кодтам. Цӕмӕй адӕмӕн цыдӕр Ну, зӕддӕр аивад балӕвар кӕнут. Аивад дӕр. Аивад уыд ӕндӕр цы. Цӕй, уӕд ма фӕстӕмӕ та раздӕхӕм, фӕстӕмӕ та раздӕхӕм Хаситы Суслонмӕ абон нӕм ис программӕйы. Может, фогув. Ӕмӕ ма ноджы иу зарӕгмӕ бакӕсӕм. Куы нӕм уаид бирӕ архивон кадртӕ, нӕ зарӕггӕнджытӕй, нӕ кафӕггӕнджытӕй уа ӕви артисттӕй, искӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уыдон дӕр стӕй фӕстӕдӕр. Абон уал афтӕ у, ӕмӕ Сосланмӕ хъуамӕ ихуат бакӕсӕм ноджы. Рисую я любовь свою, так как хочу, а в жизни, а в жизни все не так ты видишь. Most zareg szénon Я kuttai, ne? потерял тебя, Adják и ты прости меня за это. Не смог беречь я наше лето. Знаю я, что без тебя, я без тебя не буду жить на этом свете. Знаю я, что ты одна, совсем одна. Я тоже одинокий очень, без тебя, без тебя. Я помню все твое, твое еще мое, я знаю. Но что мне делать, я не знаю. Как мне вернуть тебя, как ты простишь меня, не знаю. Вернись ко мне, я умоляю. Знаю я, что без тебя, я без тебя не буду жить на этом свете. Знаю я, что ты одна, совсем одна. Я тоже одинокий очень, без тебя, без тебя. Знаю я, что без тебя, я без тебя не буду жить на этом свете. Знаю я, что ты одна, совсем одна. Я тоже одинокий очень, без тебя, без тебя. Спасибо! Спасибо большое! Альбина, ды уыныс Хаситы Сослан дӕр, афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд нӕхи цохъхъӕн у мах уӕддӕр ӕвзӕнгтӕ стӕм. Ӕндӕр фӕлтӕр стӕм, взонгмӕ кой нӕ кӕн. Мах ӕндӕр фӕлтӕр стӕм. Фӕлӕ уӕддӕр хистӕр фӕлтӕр махӕн ӕндӕр бынат ис. Ӕз 100% мӕ хъуыды зонын ма афтӕ у, ӕмӕ сымах хистӕртӕн тынг кад кӕнут. Ӕмӕ Гиви нӕ розы бады. Ӕмӕ цы зӕгъис ды Гивийы тыххӕй ахӕм мӕ дӕ хъуыдыты? Гивимӕ мах уыдыстӕм сыхӕгтӕ. Куыддӕр ирӕттӕ дзурынц сыхӕгтӕ. Сыхӕгтӕ уыдыстӕм ирын, нӕ. Нӕ, Фӕлӕ ирын дӕр ӕй тынг орӕх рымысын байдон. Мӕнӕ сыхы сывӕллӕттӕн-иу Гиви куыд лӕггад кодта, уый уыдис диссаг. Иу хсӕз овдӕй овд сывӕллон уыдыстӕм, сых овдӕ гыццыл сых уыдыстӕм. Мӕ машинӕйы сбадын кодта ӕрвылбон дӕр сӕрды, ӕрвылбон дӕр ӕндӕрӕй тынг рымысын байдӕн. Мӕ нӕ кодта, мӕ мороженое балхӕдта алы хатт дӕр. Мӕ сывӕллонӕн дӕр сыхъа, мӕ абон дӕр рымысын тынг арӕх Гиви нӕ куыд акодта. Тониджы нӕ сдыстӕм, мӕ иу бабырыдыстӕм, ныннадта-иу нӕ машинӕйы акодта-иу нӕ мороженое-иу нын балхӕдта. Мӕ иу хӕмсин фӕкодта. Фӕлӕ ма Джуди ахӕм диссаг дӕр ма йын уыди балбӕлӕстӕ сыхы тӕккӕ астӕу. Мӕ сбырыдыстӕм, уым куыннӕ уыди хӕдзары. Уыди сбырыд, ныццӕлиунцӕ кодтам, бахордтам йӕ бон. Фӕлӕ иннӕ куы раййӕфта, уым нӕ мастыхой фӕкодта. Уый фыццаг радзырдта известный то. Ма дӕ Тынг дзӕбӕх. Ма мын тынг бузныг дӕн абон дӕр Гивиайы тыххӕй. Сывӕллон, хин сывӕллоны зӕрдӕйӕн схъӕуы нӕ гыццыл дӕтджан иу сыппорозжыдтӕ сыдӕр тӕфонджы хсӕз афтӕмӕй. Ма дын абон дӕр дӕ тынг бузныг Гивиайы тыххӕй сагӕй дӕр олыхот дӕр мӕ зӕрдӕйыл ӕрлӕудз дзӕбӕхӕй ма мын фидар мӕнӕ низ у. Стӕй рвыл, мӕнӕ куыд загъта, рвыл райсом сыди озерумӕ лизынмӕ. Рвыл райсом ахӕм диссаг и нӕм, кости мах сывӕллӕттӕ уыдыстӕм хиӕд, фӕлӕ фӕкӕс-ма та Гиви ссӕуы озеро ӕмӕ та ссӕуы озеро, ӕви кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг дзӕбӕх у. Ма дын стыр бузныг, Гиви, ӕви тыххӕй, дӕ морожниты тыххӕй, дӕ балты тыххӕй. Стӕй ма иджы уыди чызджытӕджы, мӕ кары чызджытӕджы уыди, сджыбдтан иунӕг иннӕтӕ ма офтӕх иттӕр уыдысты, хистӕр дӕр уыдысты. Мӕджы мӕ корӕн ничи уыдис, мӕ гулты слӕуын кодтой, Гиви мӕ иу лӕппутимӕ хъазыдис, футболӕй хъазыдис, мӕ мӕ гулты слӕуын кодтой. Мӕ сын постоянно уыдтӕн вратарь. Искуыдыл пурти сымбӕлди. Не, не, второй Сергей нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ мыл куыннӕ сымбӕлдтой. Лӕппутӕ нӕ фӕкодтой мӕ чызг. Мӕ ӕрмӕстдӕр иу схъазыдтӕн. Чызджытӕ иу ӕрмӕстдӕр зыдтӕн. Семӕ футболӕй хъазыдтӕн. Стӕй ма цы хостӕ уыди, штанга, уый дӕр тынг хъуыды кӕнын. Чи зоны, ӕндӕр у минӕ зоны. Мӕ йын нӕ гивисын кодта сисмӕ. Охам хъарм ӕддӕмынджы баззади сӕ бон тынг. Хорз мысинӕгтӕ фӕлӕ фыццаджыдӕр цӕмӕ слӕм кодтой голтӕ ӕмӕ штанга цӕмӕн исын кодтой. Цӕмӕй стыхджын уа. Мӕ Андрейы пырх кӕна. Уымӕй хуыздӕр дзы ничи хъазыдис. Лучший игрок. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Альбина уыцы мысинӕгты фӕстӕ Гиви нын иу дзӕбӕх ирон цагъд куы нӕ кӕндзӕнис, нӕ? Куынӕ. Стӕм Гиви. Кӕд гӕнӕн ис? Куыд фӕзӕгъынц, къулдон бурхила охтӕрдтон къула фехсуы. кофт ма ракӕнут. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Гиви, ӕз музыкант нӕ дӕн, фӕлӕ хъустӕ сӕхион кӕнынц. Ныры фӕндырдзӕгъдджытӕ, нӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, зонӕм сӕ, чи сты, куыд сты, фӕлӕ куыддӕр ӕрбайсгӕ ирон зарды дӕр, ирон музыкӕйы мидӕг дӕр ӕрбайсгӕ зӕлтӕ хъусын байдайы. Сӕрмагондӕй, гӕнӕн зӕгъӕн, фолия къабардайӕ куддӕр сӕ интонацитӕ ӕви куд хуйнунцӕ, ӕма ахӕм та гурдзеуӕттӕ. Гурдзе рӕуӕгсӕргонд музыка кӕцы у, нӕ, уымӕн уым кӕддӕр ӕндӕрхуызон. Мӕн мӕнӕ уым та куддӕр ирон уӕздан, кӕд хъӕлдзӕг цагъд, уӕддӕр дзы уыцы уӕззаудзинад, уыцы бӕркад ӕмӕ уӕздандзинад хъуысы. Цӕмӕ уофта? Ну, мӕнӕ дзӕбӕх рӕстӕджы симды куы райдыдтон кусын, уӕд-иу гыццыл ахӕм уцербойскӕйттӕ-иу цъус куы фӕцагътон, уӕд-иу мӕм ӕрбалӕбурдтой чызджытӕ, кафджытӕ. Гуырдзиаг охцеттам цӕвӕ Бесте еде фӕстӕ ферох кодтон. Зӕгъын, нӕ раст. Алчи йӕхи йӕхи искусство хъуамӕ куса. Раст. Уымӕн мӕ уӕддӕр куыдфӕнды куы дзорӕг, уӕддӕр зыны йӕ манерӕ хуыйны ӕви йӕ интонацимӕ гӕсгӕ нӕ, ирон кӕй у. Йӕ куыддӕр дӕр ирон ирон. Ирон адӕймаг дӕр гуырдзиаг акцентыл куы дзура, уӕддӕр гуырдзиаг дам. Уый дӕр афтӕ нӕ куыд. О, фӕлӕ кӕд Советон Цӕдисы мах иуылдӕр иу адӕмы дыстӕм, адджынӕй цардыстӕм, мир, дружба, жвачка, нӕ, ӕви куыд фӕдзурынц, афтӕ уыдис, уӕд та нӕ ерын еныртонӕт цы нӕ уадзы. Нӕ, уыцы цохты дӕр кӕнӕт. Фӕлӕ уӕддӕр ирон ирон музыкӕ уӕддӕр хъуамӕ баззайа иронӕй. Гуырдзиаг гуырдзиагӕй, хатиаг хатиагӕй мӕ англисаг англисагӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Йӕ хъӕздыгдзинад уый мидӕг ис. Раздӕр хой арӕх цыдыстӕм Тбилистӕм, ӕддӕмӕ нӕ Сухашвилийы музыкант алы хатт дӕр-иу нӕ фӕхуыдтой мӕ афтӕ сбадтыстӕм фынгыл мӕ ныхас кодтой. Мӕ сӕхуыдтӕг дзырдтой, махтомӕ дӕр Смохтомӕ куыд цӕгъдут ирон, афтӕ дам смахӕн ногӕтуги, дам мах афтӕ нал цӕгъдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ихотмӕ мордӕм дӕр ӕрбацыдысты, магнитофор запистӕ кодтой, дӕ сӕхирдгон. Абон Гри йӕ хъуыддаг ма мидӕг ис ӕмӕ абон мах нӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕз мӕн никӕй фӕнды, мӕ бон искӕй кӕнын, фӕлӕ сывӕллӕттӕн дӕр хӕусы эд куыдз эд кӕной мӕнӕ ӕз ӕмбарын ал дӕхи зӕгъдау гуырдзиаг кофт хъума гуырдзиаг кофт ирон кофт ирон кофт кабардинский кофт кабардинӕгты кофт у кӕй зӕгъ кӕсгон кофт уыдонӕн алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕгъдау фӕлӕ абон мах нӕ студиоты дӕр нӕ студиоты махӕн иуылдӕр сты нӕ музыкотӕ гуырдзиаг музыкотӕ мӕ комкоммӕ хъуамӕ зӕгъӕм абоны бон кӕд нӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы алы адӕм дӕр сдӕр байсынч кӕмӕйдӕр Фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ, ӕмӕ алцыдӕр сӕгъдӕй, алцыдӕр, алы музыкӕ дӕр сывӕллӕтты усы музыкӕмӕ хъусынч мӕ уымӕ кафынч. Уыдон ирон музыкӕмӕ сомбон кафын дӕр нал зонджысты. Мӕ зонгӕ дӕр ничиуал кӕны. Мӕнӕ Гивийӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг дӕн журын. Гиви усӕгӕй дӕр Ирыстонӕн тынг бирӕ чи сарӕзта аивады мидӕг. Аивады тынг бирӕ. Мӕ мӕнӕ ӕз абоны бон ӕз Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ хъумӕз сӕуиккуй мӕн хъумӕ йӕ къухтӕй айстмӕ кӕсиккуй. Сӕмӕй сӕгӕй ирон сагъд, ирон мӕнӕ куыд куыд дӕхуыдтӕгӕй куыд загътай, уӕздандзинад, ирон лӕг фидауы йӕ уӕздандзинадӕй. Шы сылгоймаг, шы ирон нӕлгоймаг алы хатт дӕр баззадис Кавказы дӕр мӕ дунейы дӕр уӕздандзинад. Мӕ уыцы уӕздандзинад абоны бон мӕнӕ абон сӕгӕй дӕр дӕхи загъдагури, мӕнӕ Кивиа сагъта бынтон ӕндӕрхуызон зӕлтаджы хъуысы, бынтон ӕз алцыдӕр ӕмбарын, можно стӕр гыццыл ӕрбайстай, гыццыл афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас дӕр зынӕй, фӕлӕ бынтон иуылдӕр дӕ симд дӕр уже афтӕ сӕгъдай. Хунгӕ дӕр афтӕ сӕгъдой, кӕсун кофт дӕр афтӕ сӕгъдой, ма алцыдӕр иуылдӕр иу акцентыл кой, уӕд фидаугӕ дӕр нӕ кӕны мӕнмӕ гӕсгӕ. Гыццылджы хъуымӕс дӕр хицӕн зинад уа. Мӕ бон Гиви сӕгӕй дӕр мӕнӕ нӕ фарсмӕ гири дӕ сӕрӕн бон бирӕ ноджыдӕр стыр бузныг паддзахадон теленодӕн Альбина сӕгӕй дӕр ахӕм ахӕм адӕмы кӕй ӕрбахуыдтатмӕ. Мах сӕрмагондӕй Гивил мӕн ацы алӕвӕрды аразӕм хицӕн алӕвӕрд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдзӕнис фӕстӕдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ноджы фылдӕр музыка, фылдӕр фӕндыры цагъд уыдзӕнис ӕмӕ бирӕ дзӕбӕх историтӕ Гивийы тыххӕй уыдзӕнис, йӕхӕдӕг дӕр дзурдзӕнис, йӕ чи рбацӕуы, уыдон дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ музыкайы тыххӕй, кӕд мах аивад нымайӕм нацийӕн йӕ индивикалтор кӕцы у, нӕ, кӕцыйӕ бӕрӕг кӕны хатцы наци, йе взаг ӕмӕ йӕ аивадӕй, дӕр сӕмӕй. Йӕ традицитӕ, йӕ аивад, нӕ, мӕ традицитӕ та аивадӕй цӕуынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирон ӕвзаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон хъуамӕ зонӕм, цӕмӕй йӕ зонӕм, уымӕ мад ирӕттӕ не стӕм. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та аивад. Ӕмӕ аивады та, куы равзарӕм, йӕ фыццаг нацихӕссӕг чи у, цӕмӕй йӕ базонынц, уый у музыкӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕз музыкант нӕ дӕн, фӕлӕ йыл сӕттын ӕмӕ музыкӕ у. Нӕдӕр сценӕ, нӕдӕр нывгӕнджытӕ, нӕдӕр ай уымӕ мӕ зӕлтӕ куыд бахъарой зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕ хстӕм ӕмӕ тугы куыд ахизой, афтӕ нӕдӕр нӕ легендарон хъазты артисты хъазт бахиза, нӕдӕр ничи. Мӕ мӕнӕ хъусын, мӕ мӕнӕ ирон Кӕй зӕгъын ме уӕнгтӕ хизы. Кӕй зӕгъын ӕй Цӕгӕй дзурын, ӕз комплименттӕ зӕгъынмӕ нӕ хъавын. Зонӕм нӕ музыкӕйы чи, фӕлӕ ӕз ахӕм ирон цагъд нырма никӕмӕй нӕ фехъуыстон, хатыр мын бакӕнӕнт иуылдӕр. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг. Ӕмӕ мӕ фӕнды кӕронбӕттӕны, цӕмӕй мах бакӕсӕм ноджы дыууӕ легендарон адӕймагмӕ. Дыууӕ легендарон адӕймагы, кӕцытӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр хъусдард аккаг сты. Кӕд немӕ нал сты цалдӕр азы, уӕддӕр мах ахӕм адӕмы кой хъуамӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр зоной ӕмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ сӕ мыггаг дӕр базона, кӕд сӕ нӕ зонынц, уӕд сӕ ноджы дӕр базоной. Уымӕн ма иу уыди махаргӕнӕг. Ӕмӕ иннӕмӕ дӕр кӕддӕр цыдтӕн кофемӕ, ӕмӕ мын мӕнӕн тынг ахӕм мысинӕгтӕ мын баззадис ӕмӕ мидӕбыл худгӕ вӕййынц. Бакӕсӕм нӕ архивон кадртӕм. Алыгъдисынмӕ. Гениальный там. Ӕцӕгӕйдӕр гениалон адӕм, Сослан растӕй загъта ӕмӕ гениалон артисттӕ. Артисттӕ уыдысты Хуыгаты Хаджумар ӕмӕ Джиоты Феликс. Ӕмӕ ахӕм легендарон адӕм чызг кӕцы уыдис, кӕй тыххӕй хӕл кодтой, Сӕхи ныппырх кодтой, ныцъӕл кодтой, фехстой, фӕнадтой. Уый та уыдис Мӕргъиты Заира. Айразмӕ нӕм уыдис не студийы. Ӕмӕ йын стыр бузныг, Заира, стыр бузныг дӕ рӕсугъд кафтӕн, диссаджы кафт уыдис. Ӕмӕ Хуыгаты Альбина та Хуыгаты Хаджумарӕн у йӕ чызг. Артисттӕ йӕ федтам, фӕлӕ хӕдзары та цахӕм уыдис Хаджумар? Дуодӕсӕм декабры 12 азы не хсӕн сынал ис уый. Ма ӕрвонг-иу куы уыдис, уӕд-иу ӕм, уӕд ӕм хъуамӕ чи зыдтаид, уӕд хуыссыдис ӕмӕ касти чиныг. Ӕппынӕдзух, кӕнӕ кроссворд Ирыстон дӕр ис, фӕлӕ нуӕзтджын уыди, уӕд та йыл фыджырд схӕссыди. Уӕд-иу зырдта мӕ зырдтаид, мӕ зырдтаид демӕ. Тынг, тынг хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыди, тынг сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг. Искӕй кӕйттӕ нӕ уарзта, искӕй, искӕй куй ӕсурыс кодта, масты хой дӕ фӕкодта, нӕ уарзта искӕй куй. Ма хойрын мӕ фыдӕй ппӕлун идӕм, куыддӕр мӕм иддӕр кӕсы, фӕлӕ стӕй уыди тынг чыргъзонд, тынг охӕм ныхос-иу загъта мӕ-иу. Иу хатт хӕдзармӕ сдӕргуыпп фӕцыдис, мӕ афтӕ судом уыдис, заман дзӕн ис мӕнӕ дзӕн чиныг рахаудта. Ну, шовар гуыпп ёфтыр дӕр доме мидӕг Ахӕм ныхӕстӕ-иу скодта кӕнӕ зӕгъӕм чиныг кӕсы мӕ мӕ мочы дӕр розбоз кӕны, хӕзор хъуыр-хъуыр кӕны, цыдӕртӕ журы, ой, йӕм нисы журы. Ну, мӕ фыдырдӕм жур, ме мой нисы жур, нисы мӕ стӕй ус ныхос мӕ охӕм хъуыдыйоты сдзырдта чиныг, мӕ иу нӕй бофорст, мӕ куыддӕр офтӕ жопп-иу скодта мӕ мӕ моды уый тынг-иу смӕсти. Ӕз мохтой сывӕллӕттӕ худӕгӕй, офтӕ-иу фӕхудтыстӕм, офтӕ тынг тынг хъӕлдзӕг адӕймаг уыди, тынг хӕларзӕрдӕ, хуымӕтӕджы адӕймаг. Мӕ Нӕ иу хӕзор дӕр бирӕ нӕ уыди. Райсом куыддӕр сбон офтӕ йӕхи ӕхсадта хуртӕ ӕмӕ ӕвиппайд куыстмӕ. Иу зӕры та офтӕ рӕгмӕгонд ӕрбастис. Мӕ йын офтӕ зӕгъун мӕм дӕр стыр ӕйттӕ ис офтӕ мӕ охӕм дӕр мын. Мӕ Куыд дӕхӕдӕг артисттӕ, актрисӕ ӕмӕ дӕ фыдтӕн исты дӕ фыды тыххӕй гӕнӕн ис зӕгъын ӕмӕ артисткӕ сдӕ ӕви уый той сценӕйыл ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый тыххӕй? Росӕгъгӕ никуы ахъуыды кодтон ссордымӕуджынӕн мӕнӕ актриса. Фӕлӕ скъола каст куы фӕдӕн, уӕд мӕ тынг фӕндыд сингдмӕ босӕн кофемӕ, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыды тыххӕй. Стӕй мӕ мад дӕр аивадмӕ дард нӕ уыдис, уый дӕр бирӕ кафыдис. Симды нӕй, фӕлӕ афтӕ кружокты бирӕ кафыдис мӕ мад дӕр мӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ тугӕй мӕм ис. Мӕ мын фӕндыдис мӕ тынг синдмӕ. Фӕлӕ афтӕ рауадис хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау афтӕ фӕндыдис мӕ. Куыддӕр скъола каст фӕдӕн, афтӕ усы ӕрбакодтой актеры дӕсныйадмӕ, ӕвӕд бацыдтӕн ахуырмӕ. Сӕ цин-цинмӕ рух дӕр фӕцис. Фӕлӕ мӕ мӕ фыдмӕ уыди росзӕгъгӕ тынг сӕрыстыр, тынг ахӕм бусимӕ уыди цы. Хӕфсӕндом йӕ лӕппын хуртын. Ӕмӕ гӕсгӕ ныр дӕр уыдис куыд айдӕдта бынтон сӕрыстыр сӕрыстыр актрисӕ кӕй рацыдтӕ ӕмӕ ӕнкъард нӕ кӕныс, фӕлӕ кӕд уыцы бӕсты исты ис, уӕд уырдыгӕй дӕр дӕуӕн ӕмӕ дын де нтыстытыл уый дӕр цин кӕнын ӕмӕ дын ис дӕ ӕнцӕгӕй ӕнтыстытӕ дӕуӕн дӕр ӕмӕ дӕ фыды кад ӕмӕ дӕ фыды курдиат кӕцы у, уый ды бындӕр не руагътай, фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр кодтай ӕмӕ фӕхуыздӕр дӕр. Ӕмӕ уый уымӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕнис. Уымӕй тынгдӕр кой уӕд. Ӕмӕ Джиоты Феликс дӕр иумӕ кафынц, фӕндыдис нӕ, цӕмӕй Джиоты Феликсы хъӕбултӕй дӕр сывӕллӕттӕ исчи ӕрбацӕуы, фӕлӕ карантин мӕнӕ вирусы тыххӕй 50 процентӕй мӕнӕ гӕнӕн ӕмӕ мӕнӕ 50 процентӕй бадӕм. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ хъӕбултӕн стыр бузныг, куыд сын ӕй зӕгъон, уӕ фыд у легендарон ӕмӕ йӕ зонут. Махӕй афтӕмӕй зонӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй. Феликс дӕр бирӕ фӕкуыста уый фӕстӕ скъолаты, клубты, сывӕллӕттӕн бирӕ фӕмыдта. Хаджумар дӕр афтӕ. Нӕ Гивидыце куы нӕ зыдтай, куы иумӕ фӕкуыстат, бирӕ сты. Хаджумар Къуайсайы дӕр акуыста, Къуайсамӕ дӕр ӕрцыдис клубмӕ. Цъунармӕ дӕр ӕцӕгӕн уымӕн дӕр фӕкуыст уыди. Гивиан куыд уыди, афтӕ. Ӕртӕрон куыста. Ӕмӕ дӕр семӕ куыддӕр уыдтӕ, нӕ? Иумӕ куыстам мӕ. Кӕрӕдзи мбӕрстам дзӕбӕх. Цохӕм адӕмдысты куысты, ды сӕ бынтон куысты вӕдтой мӕ. Ну, сӕ куыстӕн горстой. Куыстой мӕнӕ просто репетиция алы хатт дӕр куыстой от души афтӕ. Мӕнӕ цыма концерты кусынц, афтӕ куыстой. Ма сыл зынгӕ дӕр фӕкӕны, афтӕ чи фӕкусы репетицийы. Ӕз алы кафӕгмӕ дӕр кастӕн. Именно кастӕн уыцы кофтмӕ нӕма. Сӕ фыццаг ходтӕй нӕ уынын, фӕлӕ мын джихирын бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдис. Фылдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыды фӕдыл кодтан, Феликс мӕ мӕ хъус нӕ дардтон, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц мохмӕ Грис, сценӕйыл иу секунд дӕр нӕ улӕфыдис, иуыл уыдис сордисчы. Нӕ, бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ Уыцы кофт Суслон дӕр кодтам, ӕз дӕр. Тӕфӕсыдӕ скофтдӕр къӕдзӕхимӕ. Елуйты кӕсы. Я тӕрзтун мӕ оцы дыууӕ кӕй кофыдысты мӕ ӕстыр уыдис мохӕн дӕр у мӕн охӕм адӕм кофыдысты мӕ мох дӕр хъомӕ къоддӕр фӕлӕ кӕм уыдис. Нӕй, нӕ рауади мохӕн дӕр. Ни кофта, ни скӕнӕм. Нӕй. Цъунары куыста хӕсты фӕстӕ уый дӕр. Хатыр, чи зоны сын уымӕн афтӕ уыдис Гримӕ, сӕрды дӕр тынг адджын уыдысты. Тынг адджын ӕмбӕлттӕ уыдысты Феликс мӕ фыд. Гӕнӕн йӕ дӕр ма чи зоны уый дӕр. Хуыздӕр зыдтой. Кӕсы. Цунардӕм куыстам, дӕндӕрӕй дзырдтон, мӕ фӕнды радзурын. Хаджумар нын уыдис кафджыты ахуыргӕнӕг. Мӕ тынг хъуыды кӕнын. Мӕнӕ ирын цыдӕртӕ сдзырдтам, ӕмӕ мӕнӕ йӕ ныхас, мӕ уӕлӕ кӕд уыдис, мӕн авдаз ӕви астаз куыддӕр цыдис, ӕхсӕзаз нӕ хъуыды кӕнын. Хӕсты фӕстӕ мӕ йӕ мӕнӕ йӕ къух айст. Куыддӕр нохӕн къухтӕ дӕр уыдис, афтӕ куыддӕр. Йӕ къухтӕ. Мӕ хъуыды кӕнын. Мӕ ута эдгунду дефта. Едмӕм костиме мӕ Жан-Клод Ван Даммы хуызӕн. Ута куыддӕр Сӕскувӕй дӕр ху фигура хам тынгит. Ӕлхъывд уыдис мӕ дерзкий цыд кодта, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ нын диагонал хъуыдис сывӕллӕттӕ ӕхсӕз авд азты ме фсымӕр Лео астазы афтӕ. Диагонал уыцы гыццыл клубы мидӕг мӕн уыйас сценӕ уыдис, мӕ диагонал мӕ нӕ бон нӕ дӕтдзӕн, афтӕ дзӕгъӕл стӕм кӕдӕмдӕрты мӕ ха. Иу хатт, дыууӕ хатт йӕхи урӕдта, йӕхи урӕдта, йӕхи урӕдта, стӕй афтӕ. О, мӕ йӕ не мбарыс, не мбарыс. Мӕнӕ афтӕ, афтӕ, ашу, мӕ мӕджы стъол бауди, мӕ ном дӕ сӕр фӕсӕфгӕ, бамбӕрстай? Куыннӕ хъуамӕ бахъуыды кӕной? Афтӕ кӕсгӕ базондзынӕ. Ой, мӕ стӕй сорыстон. Тынг, тынг. Гри, бузныг дын, мӕнӕ сагӕй дӕр ахӕм легендарон артист абон кӕй ӕрымысыдыстӕм. Галанты Люда, Гӕбӕроты Дауыт, Хуыгаты Хаджумармӕ, Джиоты Феликсы. Стыр бузныг дын сагӕй дӕр сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Уыдонӕн хъуамӕ сӕ ном рухмӕ куывтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдон уыдон уыдысты удгос шолмӕ, мохӕн уый нӕ зӕрдӕмӕ шолмӕ сӕ мох хъуыды кӕнӕм адмӕ. Уӕд ын стыр бузныг дӕн дӕр телеуынынадӕн чидӕриддӕр уыцы программӕйы хайад ис, уыдонӕн стыр бузныг уын. Мохӕн нӕ хӕзу цӕмӕй охӕм архивон кадртӕ нӕ телекӕстӕн уынын кӕнӕм. Охӕм уыдис нӕ алӕвӕрд абон равдыстам архивон кадртӕ. Архивон кадртӕ бирӕ ис. Ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдисдзыстӕм нӕ алӕвӕрдты, кӕмдӕрты, кӕмдӕрты. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын нӕ телекӕстӕн, сымахӕн дӕр иумиагӕй зӕгъон, ма рох кӕнӕм нӕ легендарон адӕмы, ма рох кӕнӕм нӕ артист ма уӕд. Кӕд уӕсӕхы дӕр уыдис ахӕм адӕймаг, ӕм кӕд йӕ къотыртӕ исы ӕмӕ у хъӕуы тынг хорз лӕг уыдис, уӕздан, дзӕбӕх лӕг, уӕддӕр-иу нын фехъусын кӕнут, мӕ уыдон дӕр равдисдзыстӕм. Уӕдӕ афтӕ стыр бузныг нӕ уазджытӕн, ахӕм тыхст уавӕры кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нӕ телекӕсджытимӕ иумӕ кӕй аныхӕстӕ кодтам. Хорз изӕртӕ ӕлцӕуӕт ӕмӕ та къуырийы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм.